Good afternoon. Reylengmei khou Ravguangc ta daina thangc ku e. Kalam thu ai lui makmei, ramh thay makmei pui tei tei hei hei di kam khang atuang phuamling ruina chakhwang swlouna kummei tuang bam gaymei, platform gaymei tiiloumei khang ta organizing committee tei ni kumna daina thangc ku e. Kumna kaneimei khou ruina participants swloumei, church church khou ruina team azuh guangloumei guay tei ni kumna daina thangc ku e. Kumna atuang speech kahow nimei ganv khou, tabui ta alungning khou ai sa ni cho twmei ta ai makupna thu pat tuang e kummei cho ki. Hei tuang kaganv guang ding rap tiki atuang kakhanloumei guay ta kalai ta ngam kan the. Reylengmei khou swna pu tuang men's soccer pi zaeng khou ruina, opening ceremony khou tei ni chief guest ti hei tumeipui ta kawlou e. Kumna closing khou ni tumei ta ni tidinglou de re. Kum tei thu ai ruina kakhanloumei lungc khou, hei tuang soccer khou opening and closing both the ceremonies khou tumei ta ti hei kaw guang lana speech ti sa ni bammei hei tabui sw tina cho twmei kumna alungning khou ninglou e. Ningloumei lungc khou ai ruina laaloumei hei tabui sw tina cho ni twna kakhan kaimei ganv khou, asei gaanvmei tuang soccer ti pi zaeng khou ruina gaanvmei ta ti hei tumei nunc ruina tabui si salou ni chu ni. Kummei tei gaanvmei nunc ta ti hei tumei ruina tabui si makumhlou bam bo twmei tei thay ni lana tharam tumei nei tei ti hei kawlou tuang ni twmei ta kumna ai ni laalou tuang e. Thay mak ge ai lan bam ni nuh e kummei cho ki thumei tei akumna saklou tuang e. Kumna ataw hei khwang nei kai khang minute pung 6 dat khwang e ni. Ni, kum tei thu, hei tuang closing ceremony hei 12 khou kahow nimei tuang e. Kumna atuang first salou nei nimei thu atuang first observer, let's manage the time ni. Time is money twna masei nunc sa gay na. Mei zaeng khou ruina sei 12 khou kahow nimei hei sei taw khwang nei khou kahowmei twmei hei we are 2 hours back. Na hei tei thu suri kho twmei ta kumna ai salou ni e organizing committee ta lungsu rau pu riu. Zian pi zaeng khou ruina atuang phuamling pi zaeng khou ruina aniu guay tuang jati hei dai thau kho tw ta kaganv hei sinchuina sinrei khang hei kage nai e twmei ta kumna salou ni e. Kalam thu ai hei atuang background hei uniform service khou guang ti pi zaeng khou ruina aniu guay khang thu kaganv twmei hei ningna khang thukna piu pi zaeng khou ruina ai ni kala 12 kai mak khou tw ruina chamdanvna khwanna bammei tuang e kumna cho ki aniu guay katinna nian mai e. Mi hei aniu guay hei tuang field hei tuang ground khou hei katinna improvement sw kho twmei ta kumna ai kabailou ni tuang e. Kumna hei tuang tournament khou hei thu winning and losing akhat thu nai pun the. Suai makna talihmei kam ruina ai ngam khang twna thu guangna thu puni e kummei cho ki thu ai salou nimei la the thu ngammei tei rui twna thu peyna gay the kummei cho ki thow kummei ngam makmei tuang team guay thu lungsulou riu twmei ta kumna sa ning e because participation is more important twmei ta kumna ai salou ni tuang e. Kumna game spirit naina ni talihna ni bam e kahow rap khou tw ruina taw ngaimei lungc khou game spirit hei nai chuina naina bam e. Agay agi tuang mak ge khat khat ta lungsuna zauzingna kummei tuang ta ni khat sini how mak ge hei hei gay hakna tat kei bammei ta ti hei peyna neihlamei meic lungning khou phauh e twmei ta sa ni e. Kumna taw final talih nimei team kanei ta ni aniu guay pui nunc biak thu ruina nangniw guay ta the best wishes tiilou ni e. Kumna aniu guay tuang theme theilayna always lead twna salou e. Always lead hei thu kaganv kathuih khou changzaylou pu o twmei tuang lat re. Kumna changzaylou nimei hei thu aniu tumei ruina changzay ngam mak ge. Gaanvmei nangniw guay ruina changzay chuina zaylou pu o twmei tu kumna ai salou ni e. Kalam thu nangniw guay ruina ravchaptatmei biak thangc chang hulou pu o. Kum ruina kaikhunc khou tabui tuang gat bo twmei ta zauc chuina zauclou pu o. Nangniw guay ruina chumhmei tuang chang khou tat lana ravchaptatmeipu akhat swna nangniw guay ruina changzaylou pui ganv khou aniu tumei khatni nac nunc swna bammei ti hei nangniw guay tuang support swlana nangniw guay tuang tabui sa khou cho, nangniw guay ta ti hei always support swlou rana, nangniw guay rui taanvmei khou tei aniu guay ni lay tat puni de twmei ta kumna ai salou ni e. Kumna gaanvmei kala aniu guay tuang pastor ruina katuang exhortation khou sa kamei tei, gaanvmei thu Bible khou ni salou de, tumei nangniw guay thu gaanvmei bangc khou bam o twna mei tuang sentence khou tu thu charynmei tuang quote sw lana mi khou ta nim kei nim keina ni, tumei ta the mpeyna sw tuang, sw ni sw mang tumei guay, sw ni gaanvmei guay dawlou o. Hei tuang Bible tuang quote tei thu charynmei tuang quote sw chui hakna swlouna bam e. Kummei cho ki kaniw guay rui mei ta quote swlou pi thei layna mi tuang line, mi tuang sentence khou tei thu charynmei tuang rampiu piu tuang kummei cho ki Bible ruina pu tuang characteristics sa keimei guay katu thu kaniw guay bam ni bam mak cho twmei tei kaniw kaniw rana ni nangniw rana ni chaklou dat pu o tw tuang e. Aniu ta ti hei nangniw bangc khou bam o tw e tei thu, nangniw ni chumna bam o twmei ta salou ni tuang e na. Nangniw guay rui chumna bam e tw e ta, aniu guay ni chumhmei bangc khou ta bam puni de. Ki nangniw guay ruina lan phey phey rana bam ni de de twna nim kei tei thu, mi tei thu nuh tu ramei, ai ni bam tu ramei. Hei ta tei ni kum salou ni tuang e kumna. Aniu guay taw, Christian society, aniu guay hei ai Christian e twna muang ruina claim sw bam khang mak ge. Tiki thu, let's be an example of a good Christian. Kumthu, aniu guay tuang taw Christian family khou kalahlou khwanna sini ganv thay ganv guangna aniu guay pary ra bam tuang e. Aniu guay tuang Christian tuang kaikhunc khou hei zauczangmei hei mpeyna pat the na sa e. Zauczangmei hei pat the, aniu guay ni how the ni. Aniu guay tuang Christian tuang celebration, like for example, Christmas guangmei ganv khou, New Year guangmei ganv khou, khou ruina Easter Sunday, heikum kumhmei tuang gatherings, any type of Christian gatherings khou hei zauczangmei hei compulsory kum swna bam e. Zauczangmei ta ti hei chacham zangmei kummei tuang aniu ai swna howna bam e. Mei ta thu swlou pu riu twmei ta kumna salou ni e, gaanvmei guay ta ti hei ni. Nangniw gaanvmei guay ruina zauczang lana kaikhunc khou ai kapi de, I am the head of the family, so follow me twna sa tina thu, ganv khatna rui si nangniw guay thei follow swlou ni tu ram mak ge twmei ta thu nangniw guay ningtowlou pu o. Mi khou dungc bammei guay hei thu than thiak thekmei kan, than thiak thekmei rana kan de twmei ta kumna chaklou e. Zauczangmei na ram mak ge, ai sa nimei hei ni atuang main focus hei thu nisa tumei nunc ta ti ai mpeyna aliau e. Tumei ai na ram mak ge, khou dungc bammei tumei guay ruina kaganv kana nisa tumei ta ganv khatna rui si zianlou ni tu ram mak ge. Ganv khatna rui sini support swlou ni tu ram mak ge twmei nangniw guay thaylou o twmei ta salou ni e. Gaanvmei nangniw guay pu akhat sw lana, khaini bam lana, talap bam, talap tu lana, kamung bam lana, nang now nang na ta tei hei chumhmei zaeng khou ta ro, nang na gaanvmei guay tei tei zauczang nuh mak ge, makhou khaini tu nuh mak ge twna nangniw guay ruina kau bammei lat ta thow rui laalou puni cho tw tuang de. Before you give any advice to your family, please check yourself whether you are worth advice giver or not twmei ta ni meic ran meic ranna examine sw kho twmei ta kumna ai salou ni e. Kaikhunc khou hei zauczang ba tulut lu rana ramh sw makmei kanow ruina tabui taanc bam bo, syan kana nunc khang expenditure naimei hei tukumna effort sw bam cho twmei thay makmei pu nunc azuh naina bam e aniu guay tuang society khou. Mi za ta tu swlou riu twmei ta kumna sa ni e. Zauc ba tulut lu ding ngam mak sini kanow nunc ta ti hei tumei nang lat sa riu twna sa bammei gaanvmei azuh ni ai ariu e ni. Hei za ta thu nangniw rana nangniw tuang quality ta dinc tuang de twmei ta kumna ai salou ni e. Kummei zaeng khou ruina hei tuang theme hei always lead twlou bammei hei kaba nai tina khatni pu guay ta ti hei tipiulou ni tibi zaeng khou ruina mi hei always lead hei, hei tuang theme hei kasiamhlou tuang e. Ram thu mei tuang theme kasiamhmei hei ganv khatna pu ruina kasiamh tuang ram mak ge. Kaniw guay tuang organising committee, including the pastor and deacon, ravchaptatmei guay ruina dungc kariu lana kalummei le kazauhna hei tuang theme hei kasiamh kan tuang e twmei ta nangniw guay chaklou pu o twmei cha salou ni e. Kumna players swna guang bammei team khou bam bammei hei hei gaanv thu ra mak ding thena ni pu sin di thena khou tali bammei guay e. Mei zaeng khou nangniw guay pu guay ruina, you are also a part of the family. You are the main father of the family, head of the family twmei tei nangniw guay ningtowlou pu o. Tali khangna mi khou nai bammei tuang kap hei nunc heina ta laa khang twmei tuang makum khou tei ganglou riu tw tuang e. Kummei cho ki thu hei ni laa ta do, kummei cho ki thu at the same time hei tuang theme hei ni phungclou o twmei hei pui aniw guay hei chumei na tuang request le twmei ta kumna salou ni tuang e. Kumna tabui sa khou cho, sa gay lang dana pu tw rana sa rau khou aniu ni kai guang damei ganv khou tabui sw ni cho ai thay dam mak khe. Kummei cho ki thu gaymei ta laa ni pi zaeng khou ruina akai kaikhunna ta gay bam twna atuang zati gay ni tw ra mak ge. Akai, atuang kaigeymei, atuang phuamling, atuang society as a whole gay e tw e tha ramh guayna hei gay khang de twmei ta kumna ai salou ni tuang e. Aniu guay tuang zat khou meic thaymei, meic heimei peyna pat de. Development ni peyna guang bam the aniu guay tuang society khou. Kummei cho ki thu taw sa kumna puliuna nunc hei any gathering khou zauh sinmei twmei swlou riu twmei ta kumna ai salou ni e. Heina ramh makna ai charynna ngaklou kamei akhat tabui cho twmei ganv khou meic theimei ganv khou tarou chauna ramhna tuang swmei ganv khou zauh supply sw bammei ta ai ariumei ganv khou ni charynmei tuang ai ngaklou tuang e. Christian tuang society khou heikumhmei tuang ta bammei hei tabui lwn chu ni twmei ta kumna ai salou ni e. Aniu guay ruina taw bumaeng mana bammei bumaeng, ringhmei Ravguangc Poubauhmei Jisu ta thay makna bammei nunc ta ti hei aniu guay ruina bumaeng kham khang twmei tuang motive khou tagutna bammei khou hei aniu guay tuang example swmei akhat gaymei lulun tei lialou lana aniu guay ruina bumaeng ta nim khang de. Kummei cho ki thu aniu guay ruina, aniu guay rui punna punna bam lana tat mana bammei bumaeng ta thu tabui nungc si nim tow pung e twmei thu khat sini lwm gaymei ta nailou riu twmei ta kumna ai salou ni e. Kalam thu ta aniu guay tuang zaeng khou specially lungcna bammei ravchap baina ta bammei, ringhmei Ravguangc ta thay makna ta bammei azu azu naina bam e. Hei nunc ta ti hei aniu guay ruina zianmei le kazauhna, aniu guay tuang kheiliak chumhmei le kazauhna tat pu khou, kaw pu khou kaniw guay suai makna guang puni de. Aniu guay ruina kawmei ganv khou kaniw guay tuang latdaw ta twmei sa bo, nangniw gay rey do twmei tuang lat sa e na ni. Kummei tei thu hei tuang kaniw guay ruina gay rey do twmei khou ta aniu guay tabui sw ne twna makumhna tagut khang ni kage peyna nai e twmei ta kumna salou ni e. Kumna khamh khou kaganv ta bam pi thei layna players guay ni ding sang lang ni tei ruina puni e. Kummei zaeng khou ai kaganv sangna ni la ra khe. Kummei cho ki khamhmei pui nunc tuang aniu tuang zaenghuaymei advice ni sa lak khe, katiuloumei ni sa lak khe. Kummei cho ki aniu guay ruina pu nunc ta zaenghuaylou nimei thu, please be a good father, be a godly father and lead us twmei ta salou ni e. Nangniw guay ruina lead sw e tw ta asei tuang soccer tuang theme hei always lead na sa e. This is only for the men ni. Kumna nangniw guay ruina always lead twmei tuang theme ta laa chuyna lana, piu chuyna piuna lead sw the tw ta thu aniu khou dung bammei pui nunc guay ruina ni aniu guay tuang theme khou tabui sa puni bo, always support sa dat pun the aniu guay ni ni. Kummei tei thu nangniw guay ruina always lead, aniu guay ruina always support. Thank you so much.